yelauliwa ni mtrume Zakaria. Mariama hado huherewa shahula shalaho mbinguni. Nguswali hahundru herewa shahula. Eshahula shila yedaika nde umwereyo. Mariama hado andza abuwe usiku, nguswali haono mndru ya muhimiliya ho dahoni. Raha nedjasoma ze aya nandzo nzisome harimwa suratu Mariama za mwiso. Ngamtrendeni shelezi ze waze e kiswa inu mbapvi titi wana makalima watiti, ngendjo harimwa ze aya zilo ndziro zinu. Mariama ibnata Imrana, mwana yazalwa ni Imran, haono mndru ulo ho dahoni hahe harimwa mna shambru, no mlango kaudjabulwa. Kapvatsi madirisha. Mariama hashangaya. Mnyezi Mungu ngurelezo: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Vumbuwa bo Mtrume Muhammad, ambiya wo ummati wahaho ze habari za Mariam, zambe wazidjuwe, wamdeyao Mnyezi Mungu kahazaya, wambiye, واذكر في الكتاب مريم. Wambiye Mtrume Muhammad, ummati waho wadjuwe ntrongo zizo. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. O wakati Mariam yadjivura, yendo harimwa mna nyumba karibu na Baitil Maqdis, yabazizwa yapvo, yako harimwa ze ibada zahahe. فانتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Harantsi ye fami ha amri na ordre za mdzadze hahe, pvo yamnika uka wo itsi mri huri, tsimnika ye dini, yarumishihe ye ibada, yarumishihe ye dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فانتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Subhanallah. Ndo wakati Mariam yadjiliwa, دخل عليها, hadjiliwa ne daika Jibril. قالت, Mariama hashangaya, قالت: إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ngamombo Mnyezi Mungu yanihifadhwi nawe, eka we mndru mdra Mungu utsinirende nayi. Mi mwanamshe jeune, nilo harimwa nyumba inu nifanyo ibada, utsinitaabishe, utsinirende nayi. Mi mwanamshe motro mtiti. إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Nisiomba Mungu anihifadhwi na mtru mauride wawe, eka we mtru mdra Mungu. Basi utsinifanyile ntrongo mbovu, mana mi mwanamtsa mwanamshe tumi uhirwa Mariama tsa shamburoni hunu. Basi we mtru ntrini utsaha trini pvani. قالت: إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال: إنما أنا رسول ربك. Wola daika hamwambiya, mi ndrume ya Mnyezi Mungu narumwa. إنما أنا رسول ربك. Mi ndrume narumwa ni Mungu. لأهب لك غلاما زكيا. Nidje nihubushiriye mwana mdra Mungu. Tsika hudja nihubushiriye uka ngozayo mna mwana. Uzaye mna mwana, غلاما زكيا. قالت, Mariama ngwambiyo la daika, أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر. Eni tsozaya jeje, na mimi kavu mtru alala na wami, mi tsi mwanamshe wa zina. Mi tsi mwanamshe wa zina. Mi mna mwana mtiti jeune. Nilo na 20 ans. Je suis à 20 ans. Bientôt 21 ans. Mi motro mwanamshe nilo na 20 ans. Bientôt nitsofanya 21 ans. Tsaparo lala na mtru baba. Wala ntrongo djezo mi tsidji. Mi tsidji ndrongo za mwanamme sho ndrini. Randzo utotoni hangu nakana 5 ans. Ntsobe waho msirini hunu rangu 5 ans. Nitsoka harimwa msiri hunu na ibada basi. أنى يكون لي غلام. أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Ndjalala na mwanamme. ولم أك بغيا. Na mi tsi susu. Mi tsi mwanamshe bandi susu. Yapvo ngamdjoka uzaya dje? ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك. Edaika Djibrilu hareponde Mariam, hamwambiya: قال كذلك. Nde namna waishiya iyo nahwambiya. قال كذلك. Nde namna waishiya iyo nahwambiya. قال ربك. Mnyezi Mngu hasa harenge décret hamba ngozayo pvwatsina mdrumme. لا إله إلا الله. قال كذلك. Nde namna waishiya iyo bo Mariam. قال ربك. Mungu nde alaguwa, Mungu wao. وهو علي هين. Mnyezi Mngu hamba iyo facile ohahe eka ngwandzo yafanye miujuza. Engodjo mana izo bo Mariam, e mwana wo udjoka humzaya pvwatsina mdrumme. ولنجعله آية للناس. Yadje yake miracle yaho wanadamu. ولنجعله آية للناس. Yadje yake miracle na miujuza na aya, uka Mnyezi Mngu katsina zimshindao. Mdru atsudjo amba, e pvanu dje, Mngu katsina zimshindao. E yadja ila mdru yazaya pvwatsina mdrumme, ngudjo nika mwana eka ngwandzo, be sha ukatsilolwa. Mwanamshe atsidjo décourager hauka pvanu tsilolwa tsambilwa ntsina uzaya. Pvanu hari ngamina kyste, pvanu hari ngamina fibrome, pvanu hari djau, pvanu hari mdrumme madji yahe ngayo faible, hari pvanu problème nde mdrumme, hari pvanu problème nde mdrumshe, hari pvanu ledzawo libeleha, ili wanadamu wadjuwe ولنجعله آية. Mwandzo ikaye miracle na aya. Uka Mungu ye katsina zimshindao. Utsudjo amba pvanu zinu ngamdjo paro zana pvo docteur amba ntsina uza. Zabari. Engono ola utsina mdrumme yazaya. Kutsudjuwa wewe ulo na mdrumme. Hari ngawe na problème mbani. Yewe utsina mdrumme. Yatsuparo lala na mwanamme. Kutsushiya. ولنجعله آية للناس. ولنجعله آية للناس. Shamba ze tabu zinu kazina uroha, ndazi. Engono yadja ila mdru yazaya pvwatsina mdrumme. Ze tabu ulo nizo ishindri. Afiti. Problème ulo nizo ishindri. Ah, bo futsa bila ntsina undra mapapier, zabari ndri. Bo futsa mbilwa hari msafara konoke, zabari ndri. Bo futsa mbilwa hari ntsina uhundra mdrumme, zabari ndri. Bo futsa mbilwa hari ntsina uhundra hazi. Pourquoi? Hari ntsina uhundra djau. Pourquoi? Engono Mungu yadja iliya Mariama yazaya pvwatsina mdrumme. Kutsudjuwa mna problème mtiti ulo nayo wo. ولنجعله آية للناس. Mnyezi Mngu hamba mana izo, idje ikaye miracle na miujuza harimwa wanadamu. ورحمة منا, na rehma tsena zalawa no hatru sisi Mnyezi Mngu, rihunikao bo Mariama, uka rihutsunguwa wewe, urenge mujuza wone miracle iyo. ورحمة منا، وكان أمرا مقضيا, ye amri sa irengwa ne décision, kutsina shuwa ya udjo amba yapvo yapvo, وكان أمرا مقضيا. Décision c'est déjà pris. Suratu Maryam, Mngu nguhambiyo bo Maryam. وكان أمرا مقضيا. Décision c'est déjà pris. Pas de choix, pas de question. E baanda yapvo, Mtrume Isa, nitimizi pvanu, ili ndjo udjo harumwa ze aya za mwiso za Suratu Maryam, nandzo nizeleze na zisomo mwando. Eza djiri ndri, Mnyezi Mungu harambiya harumwa sura indrwadji: فنفخنا فيه من روحنا. فنفخنا فيه من روحنا. Mnyezi Mungu hamba riamrisha ye daika wahatru Djibrilu havuziya Maryama. Il a soufflé, il a soufflé sur Maryam. Mnyezi Mungu hamba فنفخنا فيه من روحنا. روحنا, wo nde daika Djibril. Nde avuziya Maryam. Avuziya, a soufflé. Ho soufflé, ye grossesse yandisa. Daika Djibrilu hatso soufflé pvo ifuba dju, ye grossesse yandisa oharimwa ho mbani ha Maryam. Bizarre, bizarre, raha fundi nedja timizi ze aya za pvaha zinu. Nadjo hudjo harimwa ze aya za saya, bizarre, bizarre. Namnadje, namnadje ye masihu ya leo wambao ka Mnyezi Mungu hazaya, na pvo eyavuziya Maryama, daika wambwa Djibril. Bizarre, bizarre. Pourquoi? Mlihidzao Mnyezi Mungu ka hazaya ngena mwana. Ndjeleo. Eyavuziya Maryama, daika wambwa Djibril. Ye Mungu. Ya Apvo suala ibidi muzise daika uka, humvuziaje? Ye Mnyezi Mungu. Hodja mwambi hazayi. Bizarre, subhanallah. Haina mndru apvasa le kalima na mwandzo yambi yado amba subhanallah. Haina udjoka hamba pvaha subhanallah. Mndru ado amba subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Jalla jalalullah, jalla jalalullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Apvasa haina kalima la utukuza Mungu tsi unikalo apvasa. Haina mndru udungo e darasa inu apvasa. Haina mndru udungo e darasa inu apvasa bo watukufu. Haina mndru lopva. Ngamwandzo pvahanu yaliyo yapvo. Yado amba subhanallah. Yado amba la ilaha illallah. Yado amba jalla jalalullah. Yado amba Allahu akbar. Haina mndru nambe, haina kalima ulidjuwa ula utukuza Mungu. Ntsu tsunguwa. Ntsu shuwazise. Haina mndru natso hamba le kalima la utukuza Mungu ulidjuwao. Duniani. Jalla jalalullah. Subhanallah. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha. Haina kalima la utukuza Mungu tabarakallah. Tso lamba. Utiye j'aime spécial. Utiniye ye jalla jalalullah makalima yao yatiniye j'aime spécial. Fundi, timizo pvahanu uliyo ili nendelee. Mnyezi Mungu amba, فنفخنا فيه من روحنا. Eyavuziya, nde daika Jibril, amri yaloha Mnyezi Mungu, vuziya e mwanamshe wewe fuba dju, ike miujuza na miracle. Halafu pvo ngahombo ka uwo mwana wa Mungu udje yani. E Mungu yani, uwo mwana wa Mungu udje yani. Kamtsungandza mdeye Mungu, basi, basi, basi. E daika Jibrilu, havuziya Mariama, wo ifuba dju, amri yanikiwa, havuziya. Ipvo yavuziya, Mnyezi Mungu amba, فحملته. Mariama harenge grossesse. فحملته. Mariama harenge grossesse. Hafanya 9 mois za kamili zahe grossesse. Ewa, 9 mois. Mariama kadjarenga grossesse yazaya usiku. Sha harenge grossesse, pvo yavuzilwa, yandiso hudja, yandiso hudja, yandiso hudja. Na ingo harimwa e mna nyumba wola. Kapvatsi mndru uzidjuo. Kapvatsi hata mndru uzidjuo. Ye grossesse ngendawo, ngendawo. Ngutsoerewa shahula ne malaika ye hila. Yende hata iwaswiliye 9 mois ye mbangiyo nkuu. Mariama hadjifikiriya. Enga mndru kaufanyadje. Nezaye mwana woyu harimwa ye nyumba inu pvanu. Wo msira Baitil Maqdis tsa unu pvanu. Ye duniya ngwadjo udja wanifuliye mawe. Ikatsi wambiya uka unu miujuza na miracle kwanahelewa. Ngwadjo amba tsifanya zina. Ngwadjo amba mi mwanamshe susu. Ngwadjo amba tsilala na mndru. Ngwadjo amba pvanu Mtrume Zakariya hadja halala nami. Hauka wende dhwamana hangu. Wadje wamkaze ndrabo. Wanikaze ndrabo. Hau wambe pvanu wandjiya bandi pvanu. Wambe pvala tsi mwanamshe sudjao. Mariama ndiso fikiri. Handja hamu. Grossesse ise waswili 9 mois ngiyo harimwa e mna nyumba. Hauka mna nyumba heka roha. Yetsoka harimwa e mna nyumba harimwa ibada. Haroha pvo masihu hapveya wo msira Baitil Maqdis. Yetsoroha pvo masihu hapveya halekeza wo msihiri, haridandja harimwa e mna nyumba heka kapvatsi mndru umono. Ye grossesse irenge, iwaswili 9 mois, Mariama handja harara. Ye masihu yadja, ye grossesse pvo yasa yawaswili nge karibu no zaya, Mariama haroha ho mdjini. Mariam. Haroha ho mdjini pvo masihu. Harambiyo hendza he ho msiruni, malavuni, mahala yatsodjoni hanimba mndru. Ezidjoka humhundra zimhundre iyo. Ika nguzayo yazaye iyo. Heyini zidjoka hudja zidjiri iyo. Sha yatsidjapvuwa esheo ye famiyi yahahe. Hauka ye ndo hamba inu, wandru kwanahelewa, wandru kwanahelewa. Wandru ngwadjo amba ye msusu, ye bandi. Mariama, ye situation ngiyo très compliquée. La pauvre Mariam. La pauvre Mariam. Na mumnike j'aime spécial, mumnike noti, hauka la situation, c'est pas facile. La situation, c'est pas facile. Na mumnike j'aime spécial, hayina mndru yamnike noti, imagine bo mdzadze, eka situation yiuhundru. E ngodjoka hamba dje? Ye maadui ngwadjoka hamba. Ye maadui, ndo pvedjoka hukubaliya. Ne mwisheze ndrabo. Hari hazaya na pvo katsina mndru mme. Izo zo ukiri ndaho. Na mwisheze ndrabo za. Wandru wanu na nkalizi. Wandru wanu na ndrabo. La situation, c'est très compliqué pour Mariam. La pauvre Mariam bint Imran. Situation très grave. Très grave. Mariama handja hamu. Mariama handja huzuni. Mariama handja souci. Mariama très compliqué. Haroha tawa. Haroha harimwa mna nyumba ndza ho msiruni. Ezidjoka udjiri na zidjiri ho msiruni. Ntsidja tsambilwa tsipatsa aibu ya famiyi yahangu, famiyi ya mitrume, famiyi ya manabii. Nde famiyi ya mtrume Zakaria, ye famiyi ya Imran, wo nabii, Nabiyillahi Imran. Ye famiyi ya mitrume na manabii, famiyi ya mtrume Dauda, famiyi ya mtrume Sulaimana, yo nde famiyi ya Imran, yo yende hata mtrume Sulaimana na Dauda, famiyi ya mitrume. Yadjambilwa hapvwashe we famiyi. Ne valeur yahe yeye. C'est pas facile, Mariam. Beaucoup de courage, Mariam. Beaucoup de courage, Mariam. Oh, Mariam. Tu es une jeune courageuse, vraiment, wallahi. Tu es une jeune courageuse. Mariam. Habale mwana hendzaye. Hata we masi hwende mahala pvwatsidjoka mdru azidjuwe zidjoka humdjiriya na ko msirini iho, yazaye mwana iho, yadjo ndrongo, yamrende iho, iho yaliyo iho, sha wo mdji utsidjuwe. Mnyezi Mungu hamba, فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Habala ola mwana baanda yarenge grossesse, wo wakati wa uzaya wahadja hendza he mahala hule ho msiruni yo. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. Yo wakati wa uzaya ye accouchement idja haundriha, hakantsi hamiya mri wa mtrende. فأجاءها المخاض. Yo wakati wa uzaya makhadhu yo hambwa nde sheikoza. أجاءها المخاض، فأجاءها المخاض, sheikoza shimdjiliya. Yaani nde accouchement, yisa yimdjiliya Mariam. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. Haundriha hakantsi harimwa mri wa mtrende, mri mbole. Wakomori wahamba gongo la mtrende, c'est pas vrai, c'est pas gongo. Ilo tsi gongo lilo pvontsi. جذع النخلة. Wo mtrende mhuu. Halafu hamiya. Harenge mengo yahe, hakaza harimwa muri ule, muri mbole, una ntrende pvo dju hoho, hakaza mengo pvanu. Ngurepoze Mariam. إلى جذع النخلة. قالت. Mariama ye situation yimdépassé, قالت. Mariama ngwambo. Mariama ngwambo. Na matsozi ngamshindao ngarohao Mariam. قالت, Mariama hamba: يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Laiti djeli nakofa raha tsawaswili siku ya leo yinu, tsidiwaziwa duniani pvanu. Raha nezidjoka unihundra pvasa ne famiyi yahangu. Ndje nidjusiziwa pvandabi nambilwa mi mwanamshe wa zina, tsiza mna haramu, tsabu ye famiyi ya mitrume, tsabu ye djau, tsabu ola Mariama ndo ambilwa hari yena imani, hari yeombela ndru dua, zo udja kabuli, wandru wadjo endo msirina Baitul Makdisi, yenda yeombela ndru ze dua, na pvala zila ndrabo, ila imani ya ndrabo, ula unafiki, Mariama hamba قالت. Mariama asilagua: يا ليتني مت قبل هذا. Kayireka tsika tsifu, raha nedja waswili usiku wa leo unu. C'est très dur. Mdzadze, imagine le kalima la Mariama ilo. Apvo ntsudjuwa ngamdjo mswifu yani tsena hindrini, iyo nde Kur'ani nde yambao. Apvo hayina mdzadze ulo yapvo na hayina mwanamshe hasa hasante ye douleur Mariama aloniyo. Hende hata hamba kayireka haka hafu, raha yedja waswili wo usiku unu. وكنت نسيا منسيا. Hamba kayireka ntsoka tsifu tsidiwaziwa, uka kapvatsi mndru wambwa Mariama duniani pvanu, raha nele kafa ledjoka unihundra pvaha. Ezi ndazi. Yamdjoka hamba. Yamdjoka hamba. Ye maadui ngwadjoka hamba. Owanandzao ngwadjoka hamba. C'est très compliqué. يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Mnyezi Mungu ngurambio: فناداها من تحتها. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. الله أكبر. Mtamaya Mungu kalatsihana. Yatawakali Mungu yetsi mtsovu. Ya amini Mungu yetsi mtsovu. Mtamaya Mungu kalatsihana bo Mariama. Hantse susi uhantse hamu ba. Eka ze tabu zendjeza, ze tabu zendjeza, Mnyezi Mungu ye uzitowa harimwa kun fayakun. Courage Mariam. Courage bo Mariam. Courage bo Mariam. Ye hamu ne susi. Mnyezi Mungu hamba فناداها من تحتها.